Besaknyo, ya Allah, Om Seno berani. Mati. Ya Allah, Om Seno berani nian. Katik, Om, kami karung besak, Om. Nah, Min, Min, kami baru nangkep ulo, Min, nah, Min. Nah, Min, besak nian, Min, ulonyo, Min. Ini yang nangkepnyo, Min. Nah, Min, panjang, Min. Siap kandang dulu, siap kandang dulu. Nah, Min, ulonyo, Min. Nah, Min, nah, Min, ini wongnyo, nah, Min, pawangnyo, Min. Nah, Min, nah, Min, ini ulonyo, Min. Nah, Min, eh. Min, ulonyo, Min, nah, Min. Masuk dalam karung, Min, nah, selesai, Min. Nah, Min, selesai, Min. Assalamualaikum, wis. Dek, jauh-jauh, Dek. Sama siapa lah itu? Awas, dak usah ke rumah, Le, itu. Om Seno lah, keluar dulu, Om Seno. Nanti aku takut. Jangan, jangan. Sini, Be. Masuk dulu karung, Be. Ada lakban, Le? Dia ada lakban dak kita, Dek? Udah, Den. Ini nah, Om Seno, awas Om Seno palaknyo. Dak tahu aku dari rombongan Peri tadi. Ya Allah, dem. Rame nian. Nah, terjadi penemuan ular. Subhanallah. Ya Allah. Ada lakban, tapi ada lakban. Rame, rame. Tontonan gratis. Subhanallah. Min, Min, ada ulo, Min, Min, Min. Min, ada ulo, Min. Subhanallah. Min, ada ulo, Min. Keren buat Om Seno, keren, keren. Min, Min. Yang sudah menangkap. Tepuk buat Om Seno yang sudah berani menangkap. Min, Min, ada ulo, Min, Min. Tepuk tangan buat Om Seno, berani sekali.